Azul fell-awen, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem. Timesmuqelt n wass-a d tin ad d-yawin akken nuɣ tannumi kraḍ n wawalen s yiswi n tukksa n wawalen ireṭṭalen neɣ inekcamen si tutlayin nniḍen. Awal amezwaru d awal aselkim. Awal wis sin d awal tasenselkimt. Awal wis kraḍ d awal amiḍan. Usiɣ-d ɣer wawal amezwaru, awal aselkim, aṭas i d-yeqqaren amek i nezmer ad nini i l'ordinateur s teqbaylit neɣ s tmaziɣt. Nekk ad wen-d-iniɣ nezmer ad nessemres awal aselkim. Awal wis sin d awal tasenselkimt, xas akken meqqer cwiṭ, d acu kan yebbaḥ. Dɣa d acu yettaṭṭaf wawal-agi daɣen tasenselkimt? Yettaṭṭaf adeg n wawal internet, ama s trumit, ama s tutlayt n taɛrabt, tasenselkimt. Awal wis kraḍ d awal amiḍan. Musiɣ-d ad d-fkeɣ amedya, neqqar neɣ qqareɣ, waki d amiḍan-iw n Facebook, neɣ d amiḍan-inu n Facebook. Amiḍan yebɣa ad d-yini un compte Facebook neɣ la page Facebook. Amiḍan. Ǧǧiɣ-awen sser d liser ɣer tmesmuqelt nniḍen.